Police Report. Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, nalamis na agsapa Idol Lawrence. Natay ti may isang senior citizen iti Badok, Ilocos Norte. Aga po iti panakalmas na iti Karayan, iti Barangay Gabon Sur, Badok, Ilocos Norte. Nabigdig ti biktima na James Bersemin Rabur. Nagtawan iti mapuluket nabigdig dati biktima nga agtawan kin mapuluket talo ang nasawaan kin manalo manaboti Gabon Norte. Gusto na mismo sinakadiskubre ni James Bersemin Rabor nga isubutang tinakamat na barangay. Investigasyon ti PNP ni Rabor iti nakakita kalatoy nauneg na puset iti Karayan agarop 1.5 meters iti kauneg na. Gabo direto inpakamuna sa ni Presidente iti lugar na iti meten iti panakadoktal ngayon sa Pimusay ababen ti attending physician iti RHO nga Pimusay gapu iti panakalmesa namuan nga ti biktima ket agyan dat na iti napanagkalap alas dos iti malem ngayon meten iti haan nga kasubi iti pagtenda nga rason iti pandirpirok iti karubada asigun pa iti informante ni James Rabor nakita na ito iti yung nagapastikarayan na sumiten dito yung nakalmasan ti biktima iti agdamakit nagpalagit dagi Presidente na masabol iti panganad iti panagturong iti Karayan agabot iti kinaangin kinasamitan kinadalan ti paset na marasong iti pakalmas dagi tayo saan na namu iti makalangoy wala sa angkit na mailawan kapo iti nung nagpaset iti nagakamas na Karayan iti natin malawas iti hindi makadwa nga Pimusay kapag pinakalmet muna iti Sorsona gabo iti panakatrap iti waig iti Sorsona nimita iti meten Karayan iti nakalmasan iti may isang halakay may isang fisherman iti Barangay Gabot Sur Badok, Ilocos Norte. Ito lang Idol Lawrence iti kasunod sa damdamang itinokon manipod mismo iti Ilocos Norte Police Provincial Office. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.